Lata pacungan lelekai ki 新聞 kikai. Kavaisu a Taipei taikai ki 實踐大學 nianay, yakai kora tatodaanan tai kora 'alibi kwini si. Kikai kai kwini, lamar kai ki swadipong taikai ki gakusi, ikai kora tamakadaudaruan kai ki bongkanian. Kikai ya, lai kai kora taian kai, kikai kau kikai 'alibi kwini cucumung kora tapikaian kwini, la pacase tai kora sidruadruman kikai laumaumasekai la kami. Kikwini nia ya kikwini, la kai tu thingal kidemedem kwini, la ya kai kia sidrekaseng kwini. Kora kidemedem lini la kai kathari kwini. Si la po kai ki 網路 tai si kai kora tamapelalan. Kaisu a gakuya, la kai ka kia suasen la kathan. La pakai kora kathingalan kai ki la banun kora takidemedeman si. La kai kora takalaulangan si, pubeleng kora la ikingelin. Kaisu a Taipei kai 實踐大學 ya, kikai kai ya, yakai kora tamakadaudaruan kai ki bongka. Si la kai kwini ki gaku kwini ki cucubung kora ki 'alibi ki dana si. La pacase kora sidruadruman kora umaumasenian. La kikai kacalisian kora panudu kwini, la kai palaing kwini. Kaisu a gakuya, la kai ka kia suasen la kathan. Kai ki 3月1日 ya, sai kai kai taipuku si, ikai kora takalaulangan kwini. La patualai kora kitadrelan kora kitasasikan si. Kaisu a takau kaisu a gakuya, la pelala kora tadrelan. 跟國際交流是好事，那認識我的文化也是好事，但是可能這個立牌不適當，那可能之後可能再多加注意這個素食。可能要辦理活動的時候，希望就是大家尊重彼此。 各處是要辦活動有關係到原住民的文化的時候，我覺得都要，比如說找兒科，我相信我們學校原住民學生，或是賽萊班社團學生，他們會相對的比學校其他的學生還要知道什麼才是最正確的觀念， 可能都要有向他們諮詢的這個步驟才是最適當。 Kai banudu la sidrama, kaisu a gakuya, kikai takudalacan tai kora marasikan kai ki bongkanian kora takalaulangan kwini, la paul kai ki cucubung kai ki nipacesan kai ki 'alibi si, la ikai kora tapacesan kai ki babuculung radekai nian kora tapikai kai sidruadruman. Ai kwini danu kwini 'alibi kwini, yakai kora tacegecegan kai ki suang babuculung kora ki sidruadruman kathai 七家 kora dan si, la ikai umaumase la kai pulingalingau. Kikai tapikai kai ki la manemane, tualai ki suain kai ki zuku kai ki cukel, kaisu a gaku patharukai kai ki 'alibi kai ki dang tatualadan la tubal. 經過這次事情，我覺得大家都學到了經驗，就說以後碰到這種可能有文化的問題的時候，一定要做諮詢。另外一個石牌上面介紹是說排灣族群，然後魯凱這兩個中間的關聯，如果是不適當，我們會請同學提出建議，然後跟原住民委員會那邊來做討論。 Kai 實踐 kwini daigak kwini, patualai kora tapacesan kora ki sidruadruman ki umaumas kora tapacesan si cekecek kwini. Alamu kai ki cucubung kwini ki 'alibi kai ki dane. Yakai kora takicakuanan kora tukucingaran kwini. Si la lika muasakene kora ki taikaran kai ki bongka kai ki zuku nian. Si la ikilialingau ki kwini. La likai kora tamakivagavagan kwini. La kaisu a gaku la matikai. Ipili kora vai kwini si, la idaul kai ki sua 七家 kora kitaudaulan si, pasikai ke on kai si kai ki tacegecegan kai ki pacase kai ki 'alibi kora tapasalivan. Si, la iliar kai kora sidruadruman kai kacalisian si, ikai kora taculuan kora beke si, la patuthinganan kora sakia suasenan. Suliap patulu.